Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Byakigima omwanchi omulire wita sene genso kono gosemere gwitunga kwabere ko gutwara obuligeria boru byakigima nebiro bindira ndito gukwarigania asemesa ya mangana maya tokomanye nara yabere kagwateka kurwa chingongo chonsi inyechensi nchenkuru kwa Kerubo Freda asali baga yabago tuwate sekuru ase studio ya kaberu chikwane kyamarigine chibicha na chiko chirase chiriringia togosabero karanse covenant kurubana oika omwerio nchenkuru kwa Clinton Ndigi na haya negati ya tukwarigana tutebo tukubara kole leonsi teta ikokora kid ngeta gitinga matia naroro tubwatirire goti Mugavana Simba Arati osabiro kubwatirana ko kinyo bakoreri bo gusangirira bango eriko ene kyamagendro Wacha mtwano bwari karana abana omezete baruya Mugavana wa kaunti ya Nyamira okorreta ari amagendro nsemo y'abanyamatuta sagendreire kwegerera emirobire ya serikali yae. If you lack the wisdom of joining others in moving forward, yakobeke chabweke. Nasorobotirwa beno butuko bwa rero nigo turachi okomanya ekyo keragere bunge ya Kitutu Masaba emoche gosoke omubui wekerwo kyo gavana asobochori bonene omwaka gocha. Karibu sana omwanchi omulire atusanga asobwa mu guchaka bono iga goika omwelio gwechaka maya yebire bigani otogokumenya buna omusacho yomo w'emyaka 22 aselieta Kelvin atu ya tundura uyokorwa kurase kinyoro kya bulioba imyamagwagwe kaunti ya Nyamira nigatumwa nigali abanyanyimbo bigetasini Nyamira goikogokwa asichinsemo kya bumbere imyamagwagwa ebunge ya North Mugirango Igo mubasokano yo homobe okorekana homobasorero chingaki homontereba bwegari y'abanyanyimbo ya Nyamira asiria ho borosa separe kurwensema magwagwa gochia bombere egento kyaera egari yo gosiria oboroso bwaye na gutuma musacho ibwe myaka 22 Aigama magwagwa umongwana naro musikari obakorega Nyamira montereba igaro yo David Bichagoli na ga magwagwe town bono nero na gusunguka nega ari projende mbogo ata mangana ye yetia abantu mba kwa marube igo bono ocha nega ari usungukira gweta na iso etakando nda atinde tare na marube ari bono na ria etana na igo soka kuchimuino so guchinjira ya so gutikamu omanya kumero mungwano ndaria bono manya gwaka mungwano yo oitao kwera abo umumuro ka nkumya ka tine teka nkumya ka lisi go sana yanche ka ko numero mwana yo mwaka kenyi ochimanya kulisi mete pagira lira ndo yeti atani yagwa one kera go sokero marangu igoro arafu gari na bwata marume ne chuwe ya 1 liter ye sora Coca-Cola Montera taumi timo na kile timo injali sekina sokero marangu igoro sokero chi marangu igoro ke gari yara arante sokero marangu chi igoro aba mreto ba muso chi ase nyamba ke tefanya na cho ruaro mna coach police na ya askari bata na ba kambi mubira na orense ne ga na ida irense Oskabusio mugabana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyalibo nigo litkolera chakia okulemwa wechibara ase wodi ya Bunyamatuta imeye bunge ya West Mugirango oigo chaki umurubili bwo kwena na erungori gochia saboro kyoba ECD asabo igabeka SA ya maigwano yo gocha chaki umurubili bwo kolia chingini chikegusi gochia se chiskuru che secondary me kaunti ya Nyamira Ka okwane kerekyo nigo bono mugavana Nyalibo haigerera umuroberio bwo kwena na erongori hasike yagotebanga nigo ebwate amadini na komochia abameria bae nga nasiki hatari kwena na echae libaga erongori muri kito Steven Nyarikembunde na roboti urasenchero wikirano
Asetaro ya magendro ase wodi ya Bunyamatuta imeye bunge ya West Mogrango ime ya Nyamira igo mugavana abwe county ya Nyamira Mosikamos Nyaribo itkoria rero achakera sogosyorie para yura chikubwatania ase skuli ya Kibirigo na wonjokarana ase chiro ya Kibirigo mrenjere yamo yokwene kingango tinyaro Bosombi. Kuna barabara inaendelea kulimwa saizi round the school. Na kuna barabara nyingine pale ng'ambo ambayo inatokea pale mahali tunaita turning point iende mpaka pale chini mahali tunaita Kera. Na pia kuna barabara nyingine ambayo tayari imeendelea kutengenezwa pale Nyakebincha uingie mahali tunaita Muikabondo Primary School mpaka uingie shule ya special school ya Nyakeore. Na kuna mambo mengine mengi ambayo kama county imetufanyia. Kwa hivyo nachukua hii nafasi ni kushukuru. Kibirigo jao chema ale yeme weta round Kibirigo baada esoke chido kama ile 1.5 kilometers. Wao andira kwa nauzia tutobeke 40 street lights ya Kibirigo. Kao kwanekere obo igo haigora omoroberio bwo kwenanero ngori ase aborokyo ba ICD ase skuru yoboroso ya Kibirigo igekerekyo Nyaribo haigereiro omoroberio bwo kwenanero ngori agotebani go bwata madini ya manene nabo igoero ngori eyo nige kuburukani wa soya Ero ngori agata ni alimutani kwa mami chane njago ero ngori ero atabaka savings. So, you want a madini, umwana leo nyora parents there tinka, aboko nyora, nyora go school. And in the future, the retention power will be superior. So we want to develop our county with well-educated people who are more competitive in the Kenyan market. Mrenjere moyo gotiri aborokiwa bosio nigo mugavana bwe county ya Nyamira bo igo asioria umoroberio bwosoma asenjira yekerero asaborokiwa ba ICD. Twacha twanyero borina abana bamezete baleluya naende batawo kuna barasoma digitalani babwate bijoletera iko barokina kuba wasasoma n'iki computer. So that now we can actually go to special university, you want to get a laptop. Umwana anakora anakuru mapema, tayo yoza kwa laptop, wana mwana kulikuna, waza kugira mwana. Wana class, bamalete, wana wachira mutu tikateka notes. Kubwatekana no gosaba gwe skuru ya Kibirigo primary nigo mugavana Nyamira haruira yogo cha kubabwatokera igasima kia mache kikira nyare ko bakegosira secondary nabo igo ase skuru yoboroso. So bambo ya njeri ya mache tumedi secondary usibota mache zile lakini primary mande bota shortage ya mache. I look in trees jari abitia poho County ya Nyamira nigo yabekire kuigwanana irigo chikwenekia chi secondary chonsi ase county ya Nyamira chigo cha kichiro moroberio bwaborokiwa kolia chingeni chebusi lero nacha project lero ntamene sekendekima awana baito bechseka lero yakanyora nutritious vegetables. This program actually builds to your health agenda. It will make the students plus the one that we lost at the primary school. It will ensure that we are bringing up healthy children. Stephen Nyarikemode, Ensoko TV, County ya Nyamira.
Umugabana wa county ya Kisii Omuske Paul Simbarati nigagendereire kwigirira kubwatarana kwa ene serikali enene iligo ikirania amagenderere ochiasa bamenye be county ya Kisii kubwekanirwa n'ekinga kya barenge kwamiriria serikali. Kaukwana Hassan Semo ya ATC ritkoria lero chingaki aumerana n'abonjoria imeye county yo niko mugabana Simba hagikeirie abamerira baye abubaganitie asire Muske Dr. Fred Matiang'i na kubagania bamwe chingaki harakora amagendro itangani muri kitope twel machini agotomanya senjera wikirano. Omugabana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati nigagent kumerana bwatani imeye county ya Kisii ediko sangayiro echinjera chogo sangire bango na bego kine bokorira se county iga Tegalingo iga okwana ritkuria rero imensemo yokwana na magiru cha sabremia ATC ningo mugabana Simba anyakoboga korera iganga yayo gosose serikali yobomo irokoreta magendro ayotari ngwikiraniwa ekaralinka sensemo kwamiriria serikali. Mimi nimekuja nimeuliza Mheshimiwa Rais Ruto, nimemwambia Your Excellency, nimeenda na Raila, Your Excellency, vitu zote zimeenda Homa Bay. Watu watakuja kuniuliza wewe ni deputy party leader wa wapi kama kila kitu imeenda wapi? Homa Bay. Nikamuuliza Your Excellency, tafadhali nisaidie nijenge soko la daraja mbili. Kuna hapa stadium ilijengwa, waliweka vibanda tu lakini walikula 700 million. Tafadhali nisaidie nijenge stadium mpya kama hiyo imejengwa Homa Bay. Your Excellency, tafadhali niko na hawkers wengi. Mimi nilikuwa muuzaji mboga, nisaidie nijenge soko hapo Nyambera. Baba ndiye alikuwa anamwambia. Rais akamwambia, mzee, nimekusikiza, stadium nitatengeneza. Daraja mbili nitatengenezea yeye Simba. Airport hiyo nitahakisha ilikuwa imesimamishwa na wakati wa serikali ya Uhuru, lakini nitafungua. Nyambera hiyo napiga simu saizi yaanze kujengwa. Sasa abantu mbarega abadenga ki inturazima Simba, yani ngo bolinga Simba nje no muntu oyomo embwate kuleyemo nincho mu governor abantu razima waje bolinga Simba serikali emwaso etengi gwatoreterete kusina berego okwana chinga kecho niko boigo mugabana Simbarati anyakaboga kugikiria bari bakumubekirira anyakaboga gusira Dr. Fred Matiang'i no mwana okurwanka asanyakaboga goteba nigaganitie abana siasa bo kubeka magendero bosio erio anyakaboga gwikiranirwa saba na nchi. Nimeambiwa kuna wave inakuja Kisii. Kuna wave inakuja, na hii wave inakuja lazima mtasimama nyuma ya mtu fulani hata kama hujafanya kazi. Simba wachana kufanya kitu yoyote. Wewe kuja uingie nyuma ya kijana wenu, tutapigia wewe kura. Wachana na mambo ya maziwa, wachana na mambo ya barabara. Wacha niulize, ni wache kufanya kazi? Karati gandabo intiga kolega si gosente na mumromi ntopa kwa mwelio turati kama nganaya. Emekole ndionsi teta itiko korakeni. Nyeta gitinga Matiang'i naroro tubwatirire goti. Mutagete tubwatirire goti tiga kolegas. Muwanja to kolegas ritangani. Chinga kichicho niko bono mugabana Simbarati anyakaboga kugikiria abamirire baye abakwamirira magendero agwikirania akikwenda ne basari nobonyi Cross Chief Cab Red Town nobonyi Cross Nyambera Park nobonyi Cross Stadium nobonyi kwa abana baina mabera nobonyi kiti gabo inkinda kole naende abantu bane abantu ingine nitafanya ni nini kubeke birakta para nobonyi
barabona bwabonyira kuripoteria Ensoko TV kuraiga ATC ime yo muchobo songo nchepethuel Machin. Arambe Toska bose mancho murigeria ritkoria rero nigo mu MCA we wodi ya Ichuni Mheshimiwa Wycliffe Siocha aesokirie na goteba buna nigo hatigire gukora emirimo mu governor bwe county ya Kisii asikiria goteba buna nigo obukurumia bwanne bogendrete konekiwa ase county hiyo. Okwana nabaliki ba mangana nigagikire bikore byokubabuta igati y'ababisabe county ase chiwizara nagoteba buna nigo bakoba bakobutwa asinjira etali endonge oigo niga basabire abanyari bari kweneke buna nkomwabera bare nagoteba buna nigo agochia kubwatesia musike Dr. Matiang'i aseganga yayo korigekerwo kebora iwense inche na aretere tu obusaiti nande ndedekero montande no mugusia ndonsi asara ategerera manganaye inche na aretere tu obusaiti nga amagoso nagatendo kieke nare iga akorekanete inche ngatume ko obusaiti buri na aretere tu yani ngakora impeachment na akorete ase county yetu ya Gusiga iga omwana ori orwete obusaiti bono ahano ekisungumukutikere omwana oyo ni igora anyore arangere tigu akangainwa akabakochiti na delida akamuo obusaiti tukatumeka obusaiti oranyora obusaiti bwarenge doctor buna bono ebinde byonse ibimonoje bikobe kuchilot mwanyora ebinde bibwate chibesi nyinge biragita biri mwara bire byare tubosongo gari ebiragita biri tiganande nkwana and I wish I could have stated this in English ebiragita biri nigo biya kanere to 850 million ebiragita biri mwaro chegari byarenge 30 igotu abwate chi excavator 8 tukatwara chi grader 15 chiro orange yarengo amone ekwere chiro orai angenya amona dosa ekermo ko digere the market price abantu baminto yebiragita biri nechibesa chiakanere ebiragita biri yare ko genda igoro pi igo byare ko ru silingi chi milioni 400 ekerbi chete igoro gabu piani lakini chibesa yakane tworo nigo chire mara kabere yechibesa chibwene chiabana te gwakano ekwere digere ri abantu bakora chitenda asike tunaboni igenje buone eskuru yeme gendrete kwa gachore kurgu kiamirega abantu baroro bakabakore ri muchanga nabagere dasiti mininga ebinyore byese tukorwa abantu bamizo ngantu bwati chibundi kiranyara ko kore gasioro ngikiragere umuntu ubugori chigasi iba gobwante ko kwembawa aba contractor baitu bagusiga iga koimoka kwa lot chigasi kwa mawatenga contractors baitu ngamba bwate capacity kwa manya kubwata kwa korendo kieki kwa chiloti kwa kobera abakwere buna bono abagera buna bono ababatenete biragete egemine tinga biragita mbiare gotenera mugusite yoro kunyara gotenera biragita ndubwata abana baitu bari chinjinia bosongo gaiga ndubwata department ya mechanical works ndubwata civil engineers abatenere chipara engineers kabisa ba korega asibya ngikiare kogero umwana bwarati to because already abantu abarikire aiwe ko manyana gwachitoka pale ndi abantu stadium mugali ngana ki abantu aba etorikira abantu bakorunde biragita abange kobuwe biragita bitoko tendo kieke tubwate abantu bari kwa bareriti njyo tarenge ko bahera libaga barundi biragitebi uguchikolika nanda abantu bandi na bali bakorunde biragita part no bali batabuwa je biragita bakorendo keke bakorundi na tabanganya gendo karo kende yonse pingo sereto mugusinjerende yani mugusi gosengo sereto munyari bali njerende yonse ninde tayare kotebanga ngabere na ninde tayare nenje gosabu kwa perkurwa sabanga inga kichiawo chiere mugusibo ngo chimotuna boni gatwa tebanga nduri gutumeka anymore because kana mati yangi arenge gocha nae gwatumete bibago ukarushi bibago Nairobi ukarushi bibago Nakuru ukarushi bibago Kisumu ukaleta agaiganga mati yangi baruminyo kimati yangi ngamati yangi taswa gusi na injengo teba igana nane ngo tebe ngo sabo mugusiyo ite 20 PS twabetanga bono tigato sibere bolire na ande to soke nduri kokoso because 20 no to ibere gusiga iga no to kinete gusiga iga tiga 20 bono tobera maga ya umuhango kurungana Fred Okengo Matiangi na hande wikatumurwane sese yergo chimutuga iga yokorigia ekirgo kya ekibo president Ekiama gya Jubilee nigo kiguchia kubwatirana n'Abakenya kugikiria omuswada w'ekibesa bw'omwaka bw'ekiri 2025 noyomo ayonkoreng'ana n'omukonyi bw'omurayi kiama ekio Dr. Fred Matiang'i asatebire serikali yasinyire gukorera Abakenya amagendero nigo bagendete komentera Abakenya egurube kwana kurwasa magacho amanene yekiama ekio Musike Matiang'i nigo boigo amochire serikali ase emechando ebwataneti se asebona atebire serikali yabo nerache kwenekia huna nichi kora ense asenchirengia muri kitodi net nyambane agotomanya asenchira rubikirana
Omokonyi bw'omurai bw'ekiama gya Jubilee oyiboigo okwerurukia ebendera y'ekiama ekyo ase obochori bore bosio ase ekerogo ky'oborai bwense Fred Matiang'i otebire ekiama ekyo nigo kegochia kobwaterana n'abakenya bande ase okogikeria omuswada bw'echibese bw'omwaka bw'echiribu 2025 noyomo. Wakati umefika, if they did not see this danger, wakati umefika wa kufanya mjadala. Lakini sisi kama chama cha Jubilee ndio wa kwanza kusema tunajiunga na wakenya wengine kukataa finance bill 2026, reject finance bill 2026. Ukiangalia yale mbaya yako kwa hiyo finance bill, unashangaa tutaishi wapi na tutaenda wapi. The cost of living is already unbearable for many. Ukwana korwa ase chiabisi chekiama ekyo imeomucho Nairobi, Matiang'i nigo aruro koboria gochia ase serikali korigereria emechando abakenya bagwetera. I would like to urge our leaders, take time now to address the challenges we face, or at least show a sense of understanding and respect for the public by attempting a conversation on the challenges that we face. The challenges we face in this country have nothing to do with a tribe. So you cannot say, huwezi kusema hii shida imeletwa na Wakikuyu, ama hii shida imeletwa na Wakamba, ama imeletwa na kina fulani. Hiyo ni tabia ya mtu ambaye ameshindwa kufanya kazi. Kwa sababu mahali popote utaenda katika taifa letu la Kenya, watu wanaumia na watu wanalia. Kila wakati sisi wengine tunajiuliza hawa wenzetu viongozi wanaishi wapi? Chinga kiechecho nigo boigo airaneirie serikali anene asarorekanire kumuiraneria omuwaziri bw'oborendi bw'emeyense Kipchumba Murkomen asateba oborai bwa Uhuru Kenyatta magutana kinete korende korobekana ati kweneketigwe nigo bono abarai b'ekiama ekyo batebire buna serikali ereroro nigo yasinyirwe gokorera abakenya emeremu. Kusema eti kwa sababu wakati ule bei ya mafuta ilienda juu wakati mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa rais, mbona hakukuwa na shida? Niko najibu kwa sababu we were responsible leaders. Sisi tuliongea na wananchi na tukawaheshimu. Kukiwa na shida na kukiwa na maneno kama hayo, tulikuwa tunaita hata private sector, Kenya Private Sector Alliance, Kenya Association of Manufacturers na wale wengine, tunaketi chini tunazungumza nao. Viongozi wa dini wote wakituitisha, tulikuwa tunafanya kikao nao, tunaongea nao na magavana na wale wengine, because democracy is government by consultation and government by consensus as you go along. Lakini sasa this arrogance that we see here and juvenile hubris that you are witnessing ndio shida. The strike that just ended has not only exposed the problems facing the country, but have actually shown a government that is inept, that is unable to govern, that is actually punishing the Kenyan citizens in all the spheres of their lives. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi erietariane Linet Nyambane. For being the government that Ebunge ya Kitutu Masaba ne yamo hagati y'ekibunge inye ekikigotoka ase county ya Nyamira nere bwatu mubaro monene bwaba kichikura kolengana n'ekibunge kinde. Nebake bwate omubaro oigoro mono bwaba kichikura ebunge ya Kitutu Masaba na base ntundende heramo chibasoke omugaba no muya orachikora county ya Nyamira asobo choryo bonne bole bose omwaka ogocha bwechiri 2025 na buno mulikito Clinton ndiga koerera asorobotirwa benero kubwatia onyabarayi yabo bakuriye kirugo cy'obugaba nakorwa sebunge yo tebali go kigo ikaransa na koyo mobo okoboko nigabarwaneli abande kurwa kibunge kinde baratwale obubwi obwororo kubwatikana no kubagekana wechikura cyabo getutu ya Masaba. Ekero siasa cy'obugavana he county ya Nyamira chikenderete kubwatanse ebunge ya Kitutu Masaba nigo yarokandire gosokia barwandire bakongo abari no mungusomone na siasa cha Nyamira orogongo rwa gusia monensi ya Kenya. Ebunge ya Kitutu Masaba nere bwato mu baromone bwa bakichikura se county ngima ya Nyamira abakichikura chiribwe meyamo na isano nemo chimibere na 90 wikero mwaka bw'echiribubere 2022 kolengana no mu barora se bitabo byekiombe igetendera tobochori na chimbe baiga Kenya kya IEBC nige kubwati wasobwange namone bunge ya West Mugirango iyo bwata bakichikura chiribu 53 na isano na isato emiemo 99 ekero borabu hebwata bakichikura chiribu 58
na isano nemo na isano eria noto mugirango nigebwa bakichukura chiribwe 54 chimisano na 2 na 50 asumu baroyo bwichikura nigo kubeka ensemo ya bunge ya Kitutu Masaba hasagia gocokio mugavana kubwatia bwe kaunti ya Nyamira kurende hasemiroberia gendrete gwecokia gisiasa na be bunge iga hitasokio mugavana hase ntundi ende naende kubwatekana no kubagekana bwichikura siasa chibyama wigo hemiroberio yo gochoro mukonyi wo mugavana ekege komento muchando mono bunge ya Kitutu Masaba nigo yasokiria barwandiria bekerogo ikiga kyo mugavana habo bwate chinguru mono obomanyi bwa gisiasa kibesa amana bafuasi abange hase nse ya Kenya. I want to assure you, ndio mtakuja kujua women can work and they can work better. Na mbehemo no mheshimiwa Jerusha Momanyi mwakilishi wa Basubati kaunti ya Nyamira. Jerusha nigachoretu ase ntundi ya kabere nsi kiama gya Jubilee maiga konyorobo bui ase chikura chiribwe 54 chimisano na 43 na komubwa Emily Matoke wekiama gya ODM amana Josephine Omanwa wekiama kya UDA. Mheshimiwa Jerusha nigo aebekire bosio buno murwandire bekerogo kyo gavana bwe kaunti ya Nyamira nsi kiama kya UDA kurende nigatara orokia chinguru mono ase kiamekyo asekeribuna nigo egatia bameriri bande buno Mheshimiwa Walter Nyambati kuru ase serikali nigo na barabo bakorie etiketi kiamekyo ase kiminano kyo gavana bwe kaunti eyo. Nyamata gatero kwa kaunti kamili mune kaunti ya Homa Bay na Abasoroide bwana igane rule kama mama yenu ninaenda kufanya hiyo kazi 2027. Bwana ekero kyo mugumende na kieke ngende to kolegas. Kingocha goika 2027 na arure kero gekyo na atire kulikyo bugagana. Bwanyamira. Oyo kabere no mheshimiwa Timothy Bosire mugachi wekiama kya ODM na oyomo bwa baraibage siasa abo bwate hobo manyo bonge hasense ya Kenya asobo choribu mwaka wechiri bubere 22 musike Bosire nigo abete oyo gatatu aseke minano kyo gavana se kaunti ya Nyamira ne chikura chiribwe 35 chimisano nemo 52 ne yamo kubasalira maya mushi abasi united unetakiri especially this time. Natanga Kenya nzima etisha anebions. Yaikiri to the realization that charity begins at home. Na nyore opportunity committee ya group 3739. Oman tebinga tokono karasanya tobegente kemu. Moyo kama ikinyamira emini kama ikikelicho. We had major solutions. Igaikirana nonyene pati kubatangana esebamocha bamburi ninga tokonye tuki ngajere batemi gaso kubwatya machiko echabe ya tuki nebachi nkuma chiroro una narigetie korosie kiama kiae Bosire nigatigarite ko base kiama gya ODM nigare homubwatani bwense mu ya Linda Ground ikoragwa no mheshimiwa Dr. Oburu Oginga. Mheshimiwa Bosire nigabwata maskani manena ase kiama gya ODM na nigo abananchi abange hase chinsemo chikwa okoboke kiamekyo igatia bensemo ye bunge ya Kitutu Masaba bakomwa okoboko igentokera achie kubagachikura eche bunge yo yatukire ebegege kamamo mugusiabe united fully na bandi bose bakolijya oborai this is their property na bandi bakolijya bagende bose tubasabira maya kubano tenwerewa ikene ikira mababu kuyama egere the therefore yet again na iturasi bring better to national levels with the success na basabira mayaba bana baminta baushibaminto bokworo kayungama kyawachokera kabe members kabe united uyubwate kisemi musemi tubwate ane egere tosomo ligo kibosyo umugusyo ikirasa akonyo ali bagari bwenebe at national level. Murwandiri onde ndo mwakili Victor Swanya uyobono romo konyi w'umunyakirogo w'ikiama kya Wiper Patriotic Front igikoragwa no mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Swanya nigo arigetie kirogo ky'obujumbe asense mu bunge ya Kitutu Masaba hasobo chori bonene umwaka w'ekiri bubere 22 kurenda umusike gisairo agachorwa kuba umujumbe. Victor Swanya Ogeto. Correct. You are voting at
The county name is Nyamira, constituency is Kitutu Masaba, ward name is Gisima, polling center is Matutu PH Primary. Mamincha no gokoria kwaye hasobochori obo obumanyi bwaye hamo na umaarufu yaye yakindra se siasa amono burai bwense ikikira cheko mwoko boko hasokweroberia busyo bobochori obonene umwaka ogocha ase Nyamira yaito lero nkunye beka trobin ndoma ite bintu binge mbiro korekana ndoma ite yani ndakoboria ingaki okoegwa more than 75 billion toro kieno ni stadium ya Rosi toro kino cho sinchiyo amaliogo tayo abana ba colleagues with health workers mbai mbanya worker nubes ACD ngaki we explain engakieye abantu baminto particularly vijana bono kabe macho tware chikadi yechi ekero mwaka ogocha 2027 mogocha korona kimotumia chikadi yechi gosengaki moroje nonye ninja boli egenteke mokundire oso moroje ndaisana omweri oye no mwishimiwa Walter Nyambati munyakerogo obwe board ya Geothermal Development Company GDC asobochori obonene bo mwaka bwechiri bubere 2022 Nyambati ni gari getekerogo kyobo governor wetera sekiama kya UDA akaba hoyo kabere ne chikura chiri bwe 49 chimibere 53 neyamo kigeko mubeka kobega tyabarwandire abakongo kurwa sense mu ebunge ya Kitutu Masaba usyo bachori obonene omwaka bwechiri bubere 2025 chikurango cha chile chinene mwaka 2027 ekerenga kyagonkereki biamono Clinton seri bori elio obviously incheniga manyete na chikura na ligeti 2022 abantu banyamira bangete chikura nande ngora limbiamono bangete chikura naende tukaira chikura ekyo lakini kabona yabete unanate watu gutira Nyasaye nimbatekere ngagi okora abantu banyamire gas tagiri otige legacy tunata Nyamira yetu nera to the level each county chinde the come 2027 no ndagiti asikiro kyo governor ingonda boli abantu baminto ikiro bangete tikiawa this time is our time omuchandora ase bunge ya Kitutu Masaba ni gabarwandria abaiga bonsi barigetie kwegwa okoboko kurwa sabanta abamo enyombe yemo libagari okobeka chikura cyabo asege kabwekemo nigo barigetie gokibaga asense moyende abamerria bande kurwa ase chibunge chinde nigo barigetie goso aseke minane kiga kyobo gavana nemerobirio ereto bauti. Asante sana Bwana Rais, tunashukuru mambo ya railway, tunashukuru mambo ya stadium na tunashukuru mambo ya hospitali na mengi mambo ya barabara. Kitu tu umesahau moja ni barabara Backstreet ya Ikonge iwekwe rami na kwamba kilomita 5 ili hata watu wakikuja sokoni wapite barabara ya maana. Mugabana bwa county ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo kurwase bunge ya North Mugirango yokoriga gochorwa sentu ndende onyakago chegotigara no Mheshimiwa James Gesami buna mokonyo ya kurwase nsemo bunge ya West Mugirango nigarabe horosire kubwatana okuya wechikura negati ye bunge ya North Mugirango amoneri ya West Mugirango chibunge chibere echo onye chikobekwamo nigo chibwate chikura gwetania chiribu emiyemo na 50 okubwatana buno oko nigo bono korache kobeka barwandire banda asakongu ekero kyogo chora bakonyi babo nigo nenje kina rubu gavana na akorrego mutagiti mugavana mo kama tukagocha gosoma nabagose mbiamono sana Muske Walter Chanwa kurwa sensemo ye bunge ya North Mugirango
amona Ben Momanyi kurwa sensemo ye bunge ya Borabu nigo boigo abakageira ko bahegatia barai abo barabe abengencho asoma barobwe chikura kurwa sensemo yo ekero moseneta we county yo Okongo Mugeni amono yo kuriye kero kyobo governor kurwa sensemo ye bunge ya West Mugirango engineer James Kemoni barabe abo kurigererwa wanya bago chia kubeka chikura cyabo amo ari ne bunge Kitutu Masaba kirenge kyagyo kuri oburai. Is it out of conviction? Wasina abantu ba megetia kata sikol ba batenga umachando verega ntoko kaneti wasina kwarenga segeto karaya ibintu byasarikire asengenja sore wata nemeremore okarange ibintu byasarikire no bwente kwebeka asoko ene kya korenta ama onchoria soro cyo machando ebirengere byo ko buri bugabana tali njende bete njibega na ko bundi bugabana twabiri to kora iskali tware chikaunti chiri chalengenze chikogendera ukwira na Kanyamira kwanyora kende nkeyo nangona kwenda ka abantu abange bachire no bikuru ebinyorali nande ngo tabachi ward chi constituency chitu inye bawandi umwana ominto ali suku aberire ntro chu wakorera ebinto wali gocha tubwaterane naye toteme usentolente Nyamira echake raini ndonge yokora magendero emiroberio yokomochora omokonyi b'omugavana nererachi kurwa ekiorokererio ya siasa cy'ubugavana se county ya Nyamira abarwandire abange nigo barachi gwetanga kurwa gochora omokonyi kurwa sensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba kubwatekana na keribuna ige bunge yo yasokire abarwandire abange bekerugo cy'ubugavana asa abange barachi gochora abakonyi babo kurwa se chibunge cya West Mugirango eria Borabu amona North Mugirango eri kwene kyankonyora baro kwegwa okoboko kurwa sabana inchi abo bwate chikura cyabo eki kirasege kabwekemo kura yaito neje kubarwa onye kura yaito teikiri onye goja kobe tuande eni teikiri paka tuburu nga kiri cyare goja wicyuriye kabweke nemwerete igo igenteke nene nchibuna manyete ngeringa abarayi baito basa ko chambo regardless oni wichi party they are basa ko chama batakwa kolega siamu muntu tayota amategerere eyebono nige koro kensemo ebunge ya Kitutu Masaba nigo yasokire abarayi bene abo babwate chinguru chisemi kibesa obomanyi bwa siasa amona maruramaya kurenda asobuamo nabo barache komocha gosokia omubui wekerugo cy'ubugavana asobochorio banene b'umwaka gocha igo bakya bamame nanachire nabarereire iga kugenda muri guchibinyoro gochigonteberia abantu rero nari twaroriro mwana uri togoro chitogoro chiri no chiri na batogorinde onya barayi b'ebunge ya Kitutu Masaba tibari goche goikaransa na koigwana kwa hoyo moboko asentunde ende nigo bono habamereri kurwa se chibunge chinde barachi gutwara emiroberio emiya barasoki omugavana omuya we county Nyamira asobochorio bonne bogocha umwaka w'ekirobere 2022 bano abake bakumusa gukimagiga. If you lack the wisdom of joining others in moving forward, Clinton Ondigi, Ensoko TV. Manche murie gwikiraga abo no to gwikira omweli obo kumurikira mangana maya asobotko obwarero kurende to kugania genda kubwatia emirubirende megitaseni yensoko. Chenkuru kwa Clinton Ondigi manche murie twara hobotko bya seri bagari abantu bwate sekuru studio ya kabere kone kya marugine chibi chango chara senchirengia barike baito bamangana baya sangiria aigonsi na ikuira chinga kicha gusangana intwe tobate baganya sai kawancha nande tomera nasembe.